ve günümüzde ormanların sürdürülebilir bir şekilde planlanması çok daha fazla önem kazanmıştır. Bu doğrultuda ulusal ormancılık amaçlarımız tespit edilmiş ve bu amaçlar doğrultusunda planlarımız düzenlenmiştir. Ulusal ormancılık amaçlarımız ormanların korunması, geliştirilmesi, çok amaçlı faydalanma ilkelerinden oluşmaktadır. Orman işletmeciliğinin başta gelen görevleri toplumun orman ürün ve hizmetleriyle orman fonksiyonlarına olan ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. Bu nedenle halkın orman fonksiyonlarına olan talebin bilinmesi zorunludur. Orman işletmeciliği bu nadide ve değerli kaynağı planlarken ormancılığın sürekliliğini, iktisadiliğini, verimliliğini ve çok amaçlı faydalanma prensiplerini dikkate almaktadır. Ülkemiz dünyada orman varlığını geliştirmekte ve arttırmakta olan ender ülkelerin başında gelmektedir. Bunun sonucu olarak yöremizde 9 ayrı orman işletme şekli planlarıyla yönettiğimiz ormanlarda bir takım olumlu gelişmeler yaşanmıştır. Bunları da sizlerle paylaşmak isterim. 2001-2010 yıllarını kapsayan planlı dönemde verimli orman alanımız 92.970 hektardan 104.558 hektara çıkmıştır. Yine bozuk orman alanları 60.937 hektar iken bugün 46.543 hektar mertebesine gerilemiştir. Bu plan döneminde bozuk ormanlardan verimli ormana tahmin ettiğimiz orman alanı 11.588 hektardır. Orman yönetimi sertifikasyon çalışmalarıdır. Kısaca bu yönetim sertifikasyon çalışmasını açıklayacak olursak, bu tarafından ormancılık faaliyetlerinin uluslararası kabul gören prensip, kriter ve göstergelere göre yapılıp yapılmadığının değerlendirildiği bir süreçtir. Orman Yönetim Konseyi dünyada siz değerli paydaşlarınızı bilgilendirmek ve paylaşmak üzere burada bulunduk. Uzaktan yakından gelerek bizleri onurlandıran siz değerli katılımcılara, buradaki Çalıştay Bakanlığı'nı sağlayan belediye başkanlığımıza, orman yangınlarında büyük emekleri geçen orman köylümüze, muhtarlarımıza, kooperatif başkanlarımıza ve nihayet her türlü desteği bizlere vermekte olan bütün belediye başkanlıklarımıza, kamu kurumlarına burada teşekkür etmeyi bir borç olarak kabul ediyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz. Yapıldı. Bu yıl 14 Mayıs 25 Mayıs arası ana değerlendirmeye geçilecek. İnşallah bu ana değerlendirmeden başarıyla çıkabilirsek Orman Bölge Müdürlüğü'nü sertifikalandıracağız. Bunu hep bahsediyoruz. Bu sertifika nedir? Ne işe yarar? Nasıl bir şeydir? Arkadaşlar size teknik olarak sunuyla bunu anlatacaklar ama